Pathian hun manpha hon pia a, tuni a i class te sunzom thei ding a man in a, Pathian tungah kipahthu i gen masa a, mun chih mual chih a om, a nai a gamla, ana ngaikhete, Toupa Jesu Khrist min in a chibai ka hon buk thakthak ahi. Tuni in a, Adam leh Jesu kibatna chih thupi in zang in a, sun leng i chi a, Adam i chih hi, min hoihlou pi khat hileh kilawm in a, a ging kha ni lou a. Khovel a khelhna amah tungtawn a hong lut ahih ziak in a, amah kha hoihtak a ngaihtuahna dan bang leh lut thei khollou. Adam i chih chiang a chu khelhna toh i lungsim a kibelh tuah pahpah hi a. Himahleh tuni in a, hiai Adam i chih pen kha a positive lampang deuh kha chik en leng uthuai ka sa a. Adam toh Jesu a kibat luatna om ahihdan kha tuni in a, saulou in a en leng uthuai sa hi. I Laisiangthou pansan masa ding in a, Romte bung 5 tang 14na i chi a maw, i simkhawm dua leh. Himahleh Adam om akipan Mosi om pha in, Adam tatlekna bang a thil hihkhial loute tungah leng sihna in vai a hawm zel hi. Adam tuh hong pai ding tehpihna ahi. Adam om akipan a Mosi om tanpha a maw, Adam tatlekna bangbang ana hihkhial chitchiat loute leng sihna in vai a hawm, chih hi i Laisiangthou in a gen ahi a. Ahihleh hiai i focus nop pen chu Adam tuh hong pai ding tehpihna ahi, chih ahi ve. Adam i chih pen kha, khovel a khelhna hon poluttu kia dan a theihna pen kha bukim lou ahi, i chi nuam dan hi ve. A ziak bel, khelhna bel hon polut mah e. Ahihhangin a khelhna hong lut ma, amah dinmun pen kha bang dinmun hiam, chih toh. Khelhna hong lut a, amah tungtawn a khelhna hong lut a, leitung a hong om in a, amah dinmun bang hong chi a. Huaiziakin hiai a, khelhna polut hi ahihhangin a, i Laisiangthou in a, Adam tuh hong pai ding tehpihna hi chi mawk hi ve. Hiai hong pai ding a tehpihna chih hong pai ding kua hiam i chih leh Jesu Khrist genna hi ve. Huaiziakin Adam toh Jesu Khrist ka gentehna, tehpihna ana hi mawk ahi chih tuni'n thei leng uthuai sa hi. Huan a laibu dang khat ah, Korinthte khatna bung 15 tang 5na i chin a chi a. Huchiin mi masapen Adam tuh mihing a hong hi a, chih a gelh ahi. Adam nanung pen bel hinna pepa kha a hong hi a. Adam masa leh Adam nanung chih hiai a khen a. Adam masa i chih pen kha, Adam Eden huan a Pathian a bawl Adam ahi a. Pathian apan a suak ahi a. Huan a Adam nanung a chih pen kha, leitung a Bethlehem a bawl, maw, Bethlehem a piang, Mari sung a bawl ahi a. Hiai hi Adam chi nawn hi, Adam nanung chi. Huaiziakin kha, Adam pen kha a hong pai ding Jesu Khrist gentehna ahi chih pen tuni'n a lungsim a ngaihtuahna khat pe thak leng uthuai sa hi. Adam pen khelhna kia la lut ding a Pathian a siam ahi zenzen lou dan hi ve. Khelhna la lut poluttu ding a Pathian a siam ahi kei a. Khelhna hon polut kha a, huai in a amah mel a susia a, huai in a amah dinmun a susia a, huai in a amah mi muhdan leng a susia ban ahi. Huaiziakin Adam i chih chiang Adam khelhna, Adam khelhna chia, amah mohpaih hi leng kilawm in a, Adam pen kha mohsakna dan a om gige ve maw. Huaiziak ei bang leh Adam suan i chih chiang a kha, Adam pen huchilou hi leh ei kiu chilou dia chih dan bang om kha thei maw. Hilele Pathian in huai Adam pen kha khelhna polut ding liauliau a hon siam hilou in a, amah pen kha a hong pai ding Jesu Khrist tehpihna dan hi masapen ahi chih thei leng uthuai sa hi. Maw. Adam leh Jesu a kibat luatnate kha saulou lou in en suk leng uthuai ka sa a maw. Hiai kha i theihsiamna ding in a, i gen nuam ahi. A khatna, Adam kha Pathian tapa hi, chi leng leh chih thei ve. A ziak chu bang ahia chih leh Adam pen a piang hilou hi chu. Pathian in a siam thoh ahi a, huai tungman a siam in a, tua zoh in a hinna hu a khah ua, a muk a, a nak a maw, chin hinna a mut khum suk a, huchiin huai hinna hong suak in a, mihing suak hi. Huaiziakin Adam pen kha Pathian tapa hi, chih leh chih thei ve maw. Huai mah bang in a Jesu Khrist pen leng Pathian tapa hong pai ding tehpihna ana hi dan hi ve. Hiai Jesu Khrist hong pai ding Mari sung a Pathian kha, Pathian thumal koi a om ding chih pen kha. Hiai unau Ulimte a kha a chiang a chiang khat a om vang lak a hiai toh kisai kha. Jesu pianna toh kisai a maw. Amau bel, amau Laisiangthou a Quran ua kha Jesu in min nih nei in chin. Huai a minte kha khatna kha bang chi leh, Ruh chi un chin, Ruh Allah chi un, Ruh pen kha kha genna hi a. Mari sunga Pathian in kha huai kha koih ahi chi dan ahi a. Huaiziak a Jesu pen kha Ruh Allah kichi maw, the Spirit of Allah, the Spirit of God kichi. Huan a dang khat Thu kichi a maw. Thu, Kalam maw, Kalma. Huai Thu pen kha, Thu toh kha kha kibang ahi. Hilele a Thu pen kha tua Mari sunga koih a om in huai Thu pen kha sa hong suak ahi chu. Huaiziak a kha, Isa Kalimatullah a chi maw, Isa Kalimatullah chi un chin huai pen kha, Jesus, the Word of God maw. Jesu Khrist pen kha, Thu hong suak Pathian tapa hi chi. Huaiziakin kha Mari sunga Pathian in a bawl, Kha Siangthou in a piansak ahi a. Huai kha Pathian tapa ahi. Huai pen kha a shadow masa pen kha Adam a bawlna, Adam a bawlna leh Adam hong piankhiatna dan toh kha kibang hi. Huaiziak Adam pen leh Pathian tapa ahi a, Jesu Khrist leh Pathian tapa. Huai hong paina ding a lim masa hi chin thei leng uthuai sa hi. Huan a Adam suan leh pak tampi nei ding a chiam ana hi ve maw. Adam kianga Pathian in a chi na chi a, suan leh pak tampi nei ding a hong pung ula khovel a luah dim un a chi ahi ve. Huai suan leh pak nei ding a Pathian in thu a chiam pen kha a tehpihna kha bang ahia chih leh Jesu Khrist leitung a hong pai ding a thil tengteng. Huan a, amah mah Jesu Khrist a sihna a thohnawnna tungtawn a kipan in a, suan tampi khalam a suan tampi nei ding in a chiam ahi chih thei maw. Genesis a bung 12 na i sim leh Pathian in Abraham a sap lai in a, ka hon piak ding thil thum om chi ve. Khatna gam kon pe ding a, tua zoh chiang in a nam thupi takin ka hon bawl ding a, tua zoh chiang in a kha nang pen kha vualzawlna nak na hi ding chi. Huai vualzawlna nak a chih pen khalam vualzawlna gen Jesu Khrist genna ahi. Huaiziakin kha Jesu Khrist leh suan tampi nei ding a leitung a Pathian hon sawl ahi. Huchi mah bang a Pathian in Adam pen kha suan leh pak tampi nei ding a khovel pumpi dimsak ding a hon sawl ahi chih thei leng uthuai sa hi. Huan a Adam thilsiam tengteng tunga thuneihna piak ahi maw. Adam kha Pathian in a khovel a leng thei tengteng, gamsa a tunga leng thei tengteng toh, a nuai a tai thei a vak thei teng toh, tuipi nuai a om toh, huih khua toh a vek a thuneihna kha a piak hi. Huai in a etsak a tehpih bang ahia chih leh Jesu Khrist kha thilsiam tengteng tunga thuneihna nei ahi. Thilsiam tengteng tunga thuneihna piak. Huih khua te hita hen aw, leitung a te hita hen aw, lei nuai a te hita leh thuneihna piak. Amah min in mi tengteng khukdin in Jesu Khrist Toupa hi chi ding uh hi chih Laisiangthou in maw. Philippi te bung 2na. Ahihleh hiai pen kha, a lim masa pen kha Adam thilsiam tengteng tunga thuneihna piak ahih bang in a, Jesu Khrist zong thilsiam tengteng tunga thuneihna piak ahi. Huan a, a ban i et suk leh, Adam khovel a lu pen hihna piak ahi maw. Lu pen, numei Evi a hong kisiam a, a lu hihna pen kha Adam in tang veve ve maw. Huai bang in a, khovel thilsiam teng lak a amah kha a lu a heutu pen. Tulai pau dan leh veto power maw, amah tawi ahi ve. Huchi mah bang in a, Jesu Khrist leng saptuam leh thil tengteng lutang ahi chi ve Laisiangthou maw. Saptuam leh thil tengteng lutang thuneihna veto power piak ana hi ahi chih thei ding. Huai Adam toh ana kibang toutou hi ve maw, a kibatna uh kha. Huan a, Adam i chih pen kha a om ngei hetlou mihing khang kichi, Adam om ma omlou mihing khang kichi. Huai a om ngeilou mihing khang kipatna ding a lu pen hihna piak a om ahi ve. A om ngei hetlou mihing khang, mihing suan leh pak kichi pen kha, huai suan leh pak tampi nei ding in huai a ding a lu pen hihna piak ana hi mawk ahi ve. Huchi mah bang in a Jesu Khrist leng hiai a khangthak, new race, saptuam piangthakte kha hong kipan khe thak di, huai a ding a a lu pen hihna, saptuam a ding a lu pen hihna, khangthak a ding a lu pen hihna piak ahi chi. Huaiziakin a, hiai a Adam suan a hong piang khempeuh mihingte lutangtu Adam ahi a. Huchi mah bang Khrist a piangthak tengtengte lutangtu Khrist ahi ve. Huaiziak hiai a hi old race leh new race chih mu thei a maw. Jesu Khrist pen new race a ding a lu hihna piak, Adam pen old race a ding a Luhihna pia, ana hi dan ahi ve maw. Ahihleh, sau lou in a, Adam hinkhua kha, phel nih bang suah hita leng. Khelhna hong lut ma a, a hinkhua toh khelhna hong lutna dan pen kha sau lou chik en zual ni. Khelhna a puk ma hinkhua kha, siangthou hinkhua, dembei hinkhua hi a, pil mahmah hi. Huai mah bangin a, Jesu Khrist leitung a hong pai a, mihing mel hon pu a, khelhna, mihing khelhna tengteng a tung a ngak a om ma, amah kha hong pai ma leh a siangthou sa ahi ve. Khelhna neilou, a nin banglou himhim ahi ve. Jesu Khrist leitung a hong pai ma a, huai a vantung a om lai leh a siangthou sa, a thupi sa ahi. Huai mah bangin a, Adam pen in a tehpih bang ahia chih leh, khelhna hong lut ma a, Adam Eden huan a, bukim, siangthou, hoih. Hiai bang gen, quality chi mai ni maw. Huai bang nei ana hi lai zang ahi ve. Himahleh bang i chi hiam i chih leh, a hinkhua nihna hong kikhekna pen kha hiai ve. Evi a it luat ziakin a, huai theigah nek ding phal lou himahleh, a deihtelna in a, a lou a, a la a, a ne teitei hi chi ve lai zang. Deihtelna in. Hiai kha, ngaihtuah leu chin a story i sim suk mai chiangin kha, bangmah i thei khol kei a. Hileleng, hichia, a mun tak a om didan bang ngaihtuah hileng kha. Evi in a thei hon tawi a, singgah nek lou dia chih pen hon tawi. Adam in ana mu a, singgah zong thei mahmah ding ahi ve. Ahihhangin a, huai a, a numei pen it lua ahih chiangin a, hichi dan bangin a gen zual ta leh nuihzat huai sim bang lele maw. Evi in a theigah hon tawi in a, Adam in a, "Eh, mai zen bang dia hon tawi zenzen, nek lou ding singgah ahi ve leh, sia leh pha singgah, pai a." "Eh, U Dam, U Dam. Ken ana ne khin kei ve. Nang leh neuchik bek chiam ve. A limlou nam tuan lou ve. A khum dan leh kibang ahi." Khong chi sik zial zial ding ta kei ban chu maw. Huchia kihou di un chin. Ahihleh, a huai, Adam in kha, "Hilou e voi, bang deuh a si mahmah di nei ve. I Pathian in kha na nek nih nih a si ding chi ahi. Nang si di na ta ve, ken chu ne lou di ka hi." Chih chiang a Evi pen lungkham lua chia, "Eh, nang kia hiai zaw na hing di maw, kei hiai si mai di maw?" Chin huai kha, itna kichi kha hong kiplay ta ve leh. Evi in a huchia leh, "Eh, kei zaw na itna leh tangtak ka hi kei mahmah maw. U Dam, U Dam hon it kon sak leh non it kei mai mah maw. Ka na pai mai dia leh ka utna na ka si dia, nang zaw Pathian toh kihou tou la, om tou la," chia. Hong nungheisan chiang Adam zong om thei mahmah lou chiang a nunglam del, "Hey, Evi, Evi." Chi. Hi Laisiangthou in a, a nu leh a pa paisan in a zi a bel ding a chih kha. Amah deihtelna toh, huai singgah nek lou ding a chih, thei gehgun a deihtelna in a, a it luat ziakin huai singgah a ne a, huchiin a, a nih un a, khelhna hua. Vuaktang hileh mong kithei ua, huai kha. A it luat ziak mahmah a huai singgah a zi akipan a la a nek ana hi dan hi. Huaiziakin kha, Adam hinkhua kha, khelhna hon puak lut ma amah kha, bukim, hoih leh siangthou, dem bei ve. Himahleh, huai a it luat ziak a, a numei a zi it luat ziakin kha, a siamtu Pathian bang paisan hial in a deihtelna toh, huai lam a lut ahi. Huchi mah bangin a, Pathian in a Jesu Khrist dem bei, bangmah himhim khelhna neilou, leitung a hong pai in a mihingte hon it luat ziakin a, amah deihtelna toh, amah utna zangin a, amah leh amah hong kihih, hong thawl in a, maw, amah leh amah hong kisut awng in a, huchiin leitung hong pai a, sikha mel hon pu a, mihing mel hon pu a, huchiin a, thumang in a, sihna tan dong thumang in a hong om a, a deihtelna in a, hiai khelhna tengteng hong la a, mikhial ta in hong si ei ve. A kibat louhna uh, a kibatna uh kha. A kibatna en lechin, Adam in leng a zi it mahmah hi ziakin kha, a Pathian toh kizop ding pen lunggulh mahleh, huai a itna in lian zaw manin a, a zi toh omkhawm dingin a, huai theigah hon ne mot mai tai ve. Huai deihtelna pansan in a, huai deihtelna bangbang in a, Toupa Jesu Khrist in a leitung a mihingte hon muh chiangin a, khelhna toh mangthang, khelhna toh tangtawn gawtna a lut ding hon mu ngam lou, hon delh suk ei ve. Adam in a a zi a delh bang a kha, leitung hon delh suk in a, Sikha mel hong pua, mihing mel hong pua maw. Philippi te bung 2 apan sim suk, tang apan sim suk leu chin, huai a kha eulogy chi hun masa lam a ka i sut pen maw, eulogy, huai om ei ve. Huai a hi a hong kiak sukna maw. Hong kingaineu a, hong ki-awngthawl a, hong kum suk a, mihing mel hon pua, huchiin a khelhna tan a thu hon mang in a, khelhna tengteng pua in a, cross a sihna tan thu hon mang in a, huchiin a a hinkhua hong lan khia ei ve. Hiai a, Adam in a sacrifice bangbang in a, Jesu Khrist in hong sacrifice ding ahi chih, Adam kha tehpihna ana hi ahi chih thei leng uthuai sa hi. Huan a, Adam ziakin khovel ah khelhna leh sihna hong lut ta. Hi ngei mah e. A dik mah e. A poluttu ei ve. Huchi mah bangin Jesu Khrist ziakin khovel ah diktatna leh hinna hong lut ta. Toupa min i phat hi. Adam nak gua kipan in a Evi hong piang khia, huai tuh a zi kichi ve. Adam hoihtakin a ihmusak khit a. Huchiin a huai apan a nak gua kipan a Evi a la khia chi ve Laisiangthou a pang a. Tua mah bangin a, Jesu Khrist sihna leh thohnawnna tungtawn in a, amah pang a kipan in a, saptuam hong piang khia a, huai saptuam tuh a zi kichi ei ve. A nak guh a kipan a, Evi hong piang khia. Huchi mah bangin a, Jesu Khrist hinna, Jesu Khrist sihna leh thohnawnna kipan in a, saptuam hong piang khia a, huai tuh saptuam a piangthak tengteng kha, Jesu Khrist a ding a zi ding kita ei ve. Huaiziakin a, tuni a na pianthakna a dik a, koi mun koi mun a om in a, bang pawl bang pawl a om leh chin leng, na pianthakna a dik ahihleh, Jesu Khrist mou, Jesu Khrist zi ding na hi a. Huchi a dik tuan kei leh bel hithei tuan lou chihna hi. Huaiziakin kha, Adam a kipan in kha, Evi kiselgu hong piang khia ana hi lai zang ei ve. Maw. Ahihleh, huai bangin Jesu Khrist ahi saptuam kiselgu ana hi ei ve leh. A kibatna maw. Piangthak saptuamte maban ding kha bang ahi di hia leh. Ahihleh tua kha, Adam pen kha Jesu Khrist batpihna ahihleh, ei loi kha Jesu Khrist batpih a ki-om di chihna hi ve. Maw, huan Johan khatna bung 3 tang 2na, deihtakte aw, tun a Pathian tapa, Pathian tate i hi ua, bangchi ahia, bangchi in ahia i om ding chih bel a kithei ta dih kei a. Amah a hong kilak chiangin, amah bangin i om ding chih bel i thei hi. Amah tuh a om ngeingei bangtakin i mu ding ahi ngal a. Deihtakte aw, tun a Pathian tate i hita. Leitung khovel a piangthak tate gen ei ve. Pathian tate i hi a, ahihhangin a, maban a bangchibang mel pu ding, bangchibang om ding hiam chih thei kei, himahleh a hong kilak chiangin, amah a chih chu Jesu Khrist a hong kilak chiangin a, ei leng amah bangbangin i om ding chi. Huai a amah bangbang a omna kha i Laisiangthou a ding, ei a ding a, chiamtehna hi, chih thei leng uthuai sa hi. Huaiziakin kha, hiai a hi, ei leng amah bangbang a om ding hi, chih thei leng uthuai sa hi. Ahihleh hiai a Adam leh Evi, Adam pen kha Jesu Khrist tehpihna hi a, huan a Evi pen kha saptuam tehpihna hi. Evi pen kha Adam a kiselgu ahi a, hong om khia. Huai mah bangin Jesu Khrist a kiselgu bang ahia chih leh saptuam kiselgu om. Huai kha hong piang khia, tua muh theih om. Huaiziakin kha, i Laisiangthou Genesis bung 2 tang 24na, huaiziakin pasal in a nu leh a pa paisan dia, a zi lam a a belh ding, huchiin sa khat a hong hita ding uh. A nu leh a pa paisan dingin a zi belh ding, a chih pen kha dan a i gen tak hong hiam aw. Huchiin sa khat a hong hi ding uh, chi ve. Huaiziakin kha, en kha, i culture hiam, i tawndan hiam a, i kiten chiang a, zi leh pasal a kinei a, dan zang a i kiten chiang a, hiai i kitenna pen kha, tunglam a Jesu Khrist mou neihna ding, kitenna ding, gingtute toh kitenna ding tehkakna hi, i chi kha sekna a. Huai pen kha ei kitenna toh, huai pen va kitehna di vual hilou ahi, chih thei leng uthuai sa hi. A ziak bel bang ahia chih leh, Laisiangthou in teh a chih pen bel, hiai a Adam leh Evi tegel gen ei ve. Adam leh Evi te kha a kigawm bang un a, Jesu Khrist leh saptuam a kigawm ding ahi, chihna hi ve. Huaiziakin Adam in a zi a khen ngei kei a, Adam in a zi a it tinten a, A it tinten a tawp dongin a it eive. Huai mah bangin Jesu Khrist a saptuam a it a, a tawp dongin a it ahi. Ei loi bel tuni a kiteng zing ta kikhen di ka leh lima. Huai khong tunglam a di vak kawk kawk ngai lou ahi maw. Min siat huai ve Pathian a dia. Huaiziakin kha, i kiten chiang a hiai Laisiangthou sim sek uh bang leh, a context man chiah lou khong a sim kha hi diam, chih bang ngaihtuahna hon pe thei maw. Huaiziakin kivel thak ni, i kiten chiang i Laisiangthou sim kha, huaiziakin pasal in a nu leh paisan dia, a zi lam a belh di chih chiang bang a kha, i culture toh leh kituak khol lou hi ve aw. A zi leh a nu leh pa paisan dingin, pasal in paisan zi va bel di chih chiang bang a. Chia a tuamtuam bang idea hong pian, idea khong kigen suk mai. Maw i ngaihdan khong kigen suk mai. Hilele, a context a en leu chin kha, pasal in a nu leh a pa, a chih a nu leh a pa Pathian kha paisan in a zi a bel, khelhna a lutna toh kisai genna hi a. A zi lam a a belh ding a huchiin sa khat a hong hita ding uh, a zi toh sa khat hong hita maw. Khelhna toh khat hita. Huaiziakin kha, Adam in a zi a len tinten a, Adam in a zi a khen ngei kei a. Huchi mah bangin a, Jesu Khrist in a saptuamte hon len tinten ding a, hon khen ngei lou ding ahi. Hilele, ei loi kitenna pen bel huai lam pek va tehkak leh ngai lou khol lou di dan ahi, chihna ni ve maw. Huaiziakin kha, ngaihtuah thak ni. Toupa'n a Adam pen kha, melse tak a et khak di hilou, ngaihtuahna hichia a hoihlou lam ngen piak khak ding hilou ahi. Adam pen khelhna mawngmawng, khelhna leitung a la lut di mawngmawng a Pathian hon bawl hi lai zang lou ahihmanin a, aman kha hiai tehpihna masapen pen Jesu Khrist tehpihna ana hi chih tuni'n a thei thak leng uthuai sa hi. Sau lou a i gen Toupa'n a thu te tan chiat hon vualzawl hen aw.